Мо ном Жасмин. Узум рассом. Ху суратен анус чиз хоҳихум сабт чидо. Маш ҳазорсола фарҳангат ҳунар. Икме сафарум уз чуд дунҷат. Хоҳихум фамто, царанги иқлим таъсир чуд маш аҷоиб хушрӯй ҷоенат, чӯпоненат, ҳунарманденте. Случай был в Ранкуле. Тогда вода много пришёл, да, как дождь много все был. Потом вода пришёл в кишлак, и некоторые дома почти что половину кишлак унёс. Селан хупсен минд 2001 сувати 11, 12 сел цаят. Қишлоқи фуқа дуд, свет везад. Маш мардум фуқа дар ару фрид, канд пе бервури цуст, канд пе маши пе ме биланди сифид. Маш мактабе дуд, клубе дуд, медпункт, фуқа чидене дуд. Маш мардум мила пе сел би ред муд. Фуқа тек заифат, шалақат. Рамиҷем фуқа сел даруна нахтуд. Вся эта инфраструктура расположена в этих опасных зонах. Так как мы сейчас наблюдаем изменение климата, все эти факторы, имеется в виду факторы участившихся случаев оползней, камнепадов, селевых потоков, все они непосредственно влияют на эту жилую зону, которая расположена в этих местах. Ит сел қишлоқен зидуд. Қишлоқен зидуд маъниде, нико ҳунарманд яман зиндагиар чай цачо, вен на боғ ридат, вен на замин ридат, вен на хона рид. Вен ди чиза дена рид, юта албатта ик ди кор чидо навардид, юта ик тамиз де навардид, ди воша магам фукат де ҷо ба ҷо кихтат, воша ҳар чиз са магам моздат, замин невдат, боғ ташкил кихтат. Дунҷате де бихсари вин алик де ҳунарат санат хо, бад машард аро муҳим воде ди икид ҳунар маш мардуман ца, ид ма бист. Вифан ид якум вода влоде, дуюм, ид вифард уста-уста суд, аро маблағи даромад вифан суд тариф чид. Вах мардум лап хах хароб суд. Табиате фук мев зиндагие бур тоза чуд. Аммо ма вин ху боваре набенес хо. Кӯхихен чуд фук ху дара дарго аз нав чидо. Меван хоҳих навуд ху заминен тарк чидо. Икме пӯнум сафар ца чуд. Чизум уз фамт. Аҷоиб я маш ҷоем бедал судш. Маш пиряхенин об, халқ айрон, ад зиндагӣ тизд.